Ég held að Emil taki þetta. Ég ætla að gíska á Emil Páls. Ekki Holbert, það er klart. Ég gæti gíska á Emma Páls, hann búinn að æfa sig. Ég held að fara svona 5 mínútna. Hvað heldur þú farið mörg í stafna? 4. Allavega. Yes! Varum við ekki eins mikið til skammar og ærir hinnar? 3, minnstakosti. Það sé best að setja markið ekkert of hátt, ég ætla að segja bara 2. Hvað varstu búin að æfa þig? Nei, reyndar ekki, ég hefði kannski að taka nokkra bolta á æfingu í gær. Klikkaði þess á því. Ég ætla að koma óvart og henda 4. Bara lélur. Þetta fór ekki í sko. Þetta grín. Þetta fór, hvernig fór þetta? Sjáum þetta koma að vinna bara. Þannig er kannski náð að vinna ef hann hefði komið í Breiðablik. Hörru, ég er með þessi ljómandi góð Bose heyrnartól. Eðalstöld þar sem ég get hlustað á blastað skálmöld.